Haimena ze tingchu mai, zai haimena ze kelum. Namai kena keu tarik 7, tingkum kum 2026, kamai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka, I Ahuing Kuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka ndu railangbe tew ze North East Manipur State ge tettibe tingkum kum 2023 gene hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuk ze bamme chang Manipur State gu Chief Minister keraibe ting tew ze bamme peu CM N Biren Singh ne tettibe tingkum kum 2025 kena keu ge Chief Minister ta bam ge pa ne pung ze bamme ze saupat kai ndi de lei. Zai chipau chang dadege Manipur State ge ze President rule ze kai gai ze bam da kane leustun tamai tingnai mipui ge government kahachibe tei nsap dai ra hangge ze kelang gai dai lu ze government tei nsap gai dai ndibe ziegene President rule ze lu tuan di de lei. Kane leustu chuna Manipur State Churachandpur District ge ze chunage Kukime ramme keleu ze kebuak kesang ze lamui lei ze kaleu de lei. Zai chige Kuki-Zo Tribals Groupme ne Kuki-Zo legislatorme ramme leine du ze social boycott tew ra hangge du sa ze chige announce ze tew gai de lei ze cheu zai chuna Manipur State Churachandpur District ge Kukime ramme keleu ze kebuak ze bamme ze participation lam gene keleu ze kakebuakbe kau lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur State Churachandpur District ge ze Kukime ramme ne tew keleu ze kebuak ze bamme ze pelane shutdown ze du tew de lei ze cheu zai chuna Manipur State ge ze ndaigumbe wangchang gu mei kacheube ze pi ze lamui de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Manipur State ge government tei nsap gai dai dezaine pelane chunage peka peka ge kakeleube ramme pat ze bamme ze i de ra hangge nnum gai da kane leustu chunage government tei nsap gai lube langna langchum ne kakene chunage kakeleube ze peranchi kesang ze aize Kukime penui kerai gene ndaikau kaningbe kau mei ze chunage ki ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Kukime ramme zai Kuki-Zo legislatorme ramme gu against ge ze social boycott ze tew ra hangge announce ze tew gai de lei ze cheu zai chuna Churachandpur District ge ze keleu ze kebuak kesang ze ladai mui de lei ze sa lei. Ndamai Meghalaya coal mine ge blast tewbe ge mina hang 16 sone du kieme penui keringbe ngga gai ra hangge nnum gai lei ze cheu zai chibe coal mine ge ze chuna rei kechangbe rescue ze du tewtat che lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chige coal mine ge blast tewbe ge mina kekieme penui keringbe ngga gai dime ki kelak hangge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne kangngabe kechak rangkâng compensation langna langna pei ra hangge du announce ze tew gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi namai keu kena keu tarik 7 namai benai anchumai kena keu tarik 8 mai Malaysia kedeime tebei ze tewtat ku lei ze kacheu de lei. Zai chibe Malaysia kedei ge ze pa tebei tewtatbe ge Indiaram kedeime menai a Malaysia kedeime kakge mâ petâu dibe zai mâ kanangbe ramme misuangga ze heki keu leu gu lei ze sa lei. Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Court, SCme ne Anil Ambani du ze rang gai ze chunage pa peram pedei Indiaram kedei gene helame tat mak ra hangge rang gai ze pa ze tatdau lak lei ze Supreme Courtme ne rang gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage Anil Ambani peireige ze bank fraud case ze tat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Supreme Courtme ne ED benai a CBIme du du aibe Anil Ambani gu case lam ge ze penui ne kakemetbe ze ri kesang dibe ziegene ED benai CBIme du du ngiam gai de lei ze cheu zai chirumak ze kakeluabe lungki ge aize mata ze tewwang ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai Anil Ambani peireige chunage bank fraud gu case tat che bamme ze 400 crore gu case kau lei ze kacheu de lei. Zai aibe leine ze kakeluabe lungki ge kemet ra hangge Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne ED benai a CBIme du ze rang gai ze Anil Ambani chunage Indiaram kedei gene hela ze tat mak ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Indiaram kedeime menai a America kedeime kakge trade deal tew gaibe anui haimena ne chi lamui de lei. Zai aibe chunage Indiaram kedeime menai a America kedeime kakge trade deal tew gaibe be ziegene mina kekieme ne ning gaibe ge ze Indiaram kedeime chunage Russia kedeime tai gene ntau dui crude oil lui ze bam ze, lui gu rei mei nung ne lui ta gu mei ze aliame America kedeime ze, Indiaram kedeime, Russia kedeime tai gene crude oil ze lu ta di ze alia Venezuela gene ntau dui lube ze lu nei de lei. Zai aibe lam ge Russia kedeime ne rangchi chiak kai ze Indiaram kedeime ne pei ze penui tai gene Russia kedeime tai gene ntau dui lui gu leine lui alia America kedeime tai gene du lui gu leine lui. Aize Indiaram kedeime peireige anui ne pressure ze tewdau lak lei. Zai Indiaram kedeime ne penui ne kaningningbe tai gene aize ntau dui ze lu ra ku lei kacheube ze Russia kedeime na ne rangchi chiak ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Indiaram kedeime na ya Russia kedeime kakge trade deal tewbe lam ge ze White House ne sa ze Russia kedeime tai gene ntau dui lu ta ra, zai pakenabe ge 500 Arab dollar, 500 Arab dollar Indiaram kedeime America kedei ge invest tew rabe hanggene aize Indiaram kedeime menai a America kedeime kakge ze trade deal ze hezua gaibe kau lei ze White House na ne sa de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du aibe lam ge Indiaram kedei gu centre governmentme aibe Indiaram kedeime nai a America kedeime kakge trade deal tewbe lam ge ze nguampau tat che bamme zai joint statement pei rabe peu ne sa ze, aigumbe Indiaram kedeime 500 Arab dollar invest tew ra zai Russia kedeime tai gene ntau dui lu ta rabe hanggene aize deal ge ze hesui hezua gaibe kau mak lei. Zai aize White Houseme ne sa gaibe ze lun mak ze penui ne lu tuan di de lei ze du kacheu de lei ze sa lei. Kane leuse du chunage lang medai lang mengeu ne kakge Indiaram kedeime menai a alia America kedeime hero lu ze ngkau kau hanggene zai ngkau kau lam gene aize trade deal ze tew gaibe kau mei kacheube ze joint statement ze pei gu lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene anui kakge chunagene anui Russia kedeime tai gene Indiaram kedeime ntau dui lu ta ra zai alia America kedei gu control ge bambe Venezuela gene ntau dui lu ra mei kacheube ramme chuna na ne rangchi chi lak re lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Kane leuse du chunage Indiaram kedeime nai a America kedeime kakge trade deal zane lui de lei ze sa lei. Anui haimena chi ra kanangbe zai nting mi ra kanangbe chunage Indiaram kedei lui ge ze ziemmena kanggabe zai missing case ze ki kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai ranlangbe ze Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze ranlang lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge 21 days zi 21 ne lungki ge mina 1472me ngga gai di zai tat kai dibe bam ze chî mak ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Delhi ge chunage aigumbe case ze ki kesang dibe ziegene chuti pe pehî ge du napoine ze penui puipeume zai penui sikiname ngua ra hangge wangbe luage du certificate teilia lu dezaine napoine du ze ngua tat ra hangge permission ze du pei ze lamui zai aibe lam ge notification ze du lupat gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna rie kachangbe Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze ziemmena ngga ngki kesang de lei ze cheu zai chuna 21 days lungki ge mina 1472me penui tat kai dibe bam chî mak ze bamme ze aize nzimai gu report re lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai tettibe keu keriekeu tarik 15 gene namai keu kena keu tarik 5 ria kachangbe ge chuna rie kachangbe Indiaram kedei gu capital Delhi sang Delhi ge pelane mina 2469me penui tat kai dibe bam ze chî mak ze lamui re lei ze cheu zai chuna Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze tingnaimik pui nsangne ziemmena 70me ngga ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chuna pelane ziemmena 2469 ge ze mina hang 446me bam mane chî lu de lei ze kacheu de lei. Zai aize report ze pa tingkum sangne kibi kibi ze hang ze lamui lei ze kacheu de lei. Tettibe tingkum kum 2023 kum ge Delhi ge ngga dime gu zai ziemmena tat kai dibe bam chî makbe periak pelane 24381, zai tettibe tingkum kum 2024 kum ge 24993, zai chipau chang tingkum kum 2025 kum ge 24508, zai chipau chang naikum tingkum kum 2026 keu kat ze chunage pakenabe keu chunagene tarik 7 ria run de lei. Zai chuna tarik 7 ria kachangbe ge 2469me ngga gai de lei ze kacheu de lei. Namai kena keu tarik 7 tingkum kum 2026, kamai tingchu gu karchibe rasam ziemme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne pi gai zai ngking gai bambe pe ziegene tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.